Apat a pamanisi. O Dios ko at Ginu ko, atyu ku pu arap na ning kakatas-katasan mung upaya, king mabilug kung pangatau, king mabilug a kaladua ku, at king mabilug a pusu ku, sasamban da ka pu, bubulalag, pupurian, parangalan at paligayan. Ika pu ing kikilalanan kung Dios ko at Ginu ko. Keka pu sasalpantaya ku, keka pu manalig ku, at keka pu maniwala kung patawaran mu ing kasalanan ku, at ibie mu ing saup mu, at ing pamanatili kaniti, at ing ligayang sasadya mu karing magparating malsinta keka. Kikilalanan ku pu ing masapsap kung keyalan pasalamat at sablang kakulangan ku't kasalanan. Kaniti ngan sisisi ku, at yaduan kung lunusan mu ku sang patawaran. Panamdaman ku, Dios ko, ing pikasalanan da ka, ika ing kayapan a alang angga. Magtantu kung matibe king saup ning mal mung grasya, e na mikasala kapilan man, manginlag king makapauli king pamikasala, magkumpisal, mamayad king kasalanan ku, at pagkapilitan da ka pung suyuan at pamatulan. Patawaran mu ku, Ginu, bang king kaladuang malinis at dalise, purian ke ing kasantu-santusan a Indu mu at Indu ku, at apakirasan ku king masikanan nang pamamilatan ing grasyang makapasubaling aduan ku keting nobena, king ikapuri mu pu't ikaligaya at pakinabang ning kaladua ku. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O Birhen Maria, Indu ning Dios at Indu mi namang makasalanan, at tanging talapanampun da ring makasulud king kekang sagradung eskapularyo. Uli niti, ing Dios inirang na kang piniling induan na. Aduan ku pu keka, pakiabutan mu sana king kaluguran mung Anak ing kapatawaran king kasalanan ku, ing pamibayu ning bie ku, ing pangakabus ning kaladua ku, ing panulu king kalipitan ku, ing tula king lungkut ku, at ing grasyang makapasubaling aduan ku keting nobena, nung makabage king maragul nang ikapuri't ikaligaya ning Dios, at ikakayap ning kaladua ku. At aku, Indu ko, ba kung apakirasan, magdalerayan ku king masikanan mung pamamilatan, at buri ku sang apakiwangisan ing espiritu ring sablang angeles, santos at banal, ba ra kang tapat apurian, at tiagu ming siwala ku king karela. Gagalangan da ka pu misan at makalilibu, at ngamingan manalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Panalangin kaniting kawalung aldo. O Birhen del Carmen, Mariang kasantu-santusan, a darapat makapasubaling ampun king oras ning kamatayan, karetang taimtim misulud king kekang santu eskapularyo, ba rang kamtan king kapamilatan na ning tune penitensya, mako la keting bie at ilu king grasya ning Dios, at miligtas la king dusa king impyerno. Pagamuan mu ku pu keka, Indu ko, dungutan mu ku sa at ampunan at pamatulan king oras ning kamatayan ku, at pakiabutan mu sa tune penitensya, lubus a pamanisi king anggang kasalanan ku. Malablab a sinta king Dios at mikakalu kung kapagnasan, a akit ke ing Dios arap-arapan at nabang na ning ligaya banua. Ban ing kaladua ku e mabating at e miparusan, nune ume yang bitasa king kapalaran a alang anggang ligaya. Makanyan pu, Indu ku, panigapu ku king kababan lub, ngamingan manalangin. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na, Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, at nung mapupus na ing bie mi keti sulip, pakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios, ba mi nga pangaintuliran kamtan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Ya nasa. Aduan tala pu ngeni ring makapasubaling grasyang pagnasan tamung kamtan kaniting kawalung aldo pamagnobena. Kasantu-santusan a Birhen del Carmen, pagnasan ku king ding sabla, mitakpan la lalam nang lilung nang kayampunan ning kekang Santo Eskapularyo. King ding sabla, magum la ngan sana keka, Indu ku, king matalik nang aptas ning pakamalan mung tanda o insignia. O leguana ning Carmelo, lawan mu ke pung makasiklaud manalangin arap ning mal mung larawan, at pagkalam mu sa kekami ing malugud mung ampun. Pagsakdal mi pu keka ing kalipitan ning kekeng Santisimo Papa, ing kalipitan ning Santa Iglesia Katolika a Indu mi, antimurin ing kalipitan na ning bansa mi, at ing kalipitan ning mabilug a yatu. Ing kalipitan ku at kalipitan ding kamag-anak ku at kakaluguran. Lawan mu pu karing mata mung mapamakalulu ring dakal a pakakalulung makasalanan, erehes at sismatikos, nung makananu lang mikasala king dibinung Anak mu, at ding dakal a binyagan, nung makananu lang makalugmuk king dalumdum na ning paganismo at fundamentalismo. King ding sabla, pasibalik la sa lub at luguran da ka. Indu ku, antimo aku, pagnasan da kang luguran ngeni at king sablang panaun. Ya nasa. Goso king Birhen del Carmen, ing pakibat tamu pu, bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi't Indu. Kapagmulalan balani kekami sisipsip wari. Bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi't Indu. Bapu Reyna ning banua ning pakalulu Indu na, bie at yumu ning ligaya, kapanaligan mi ika. Bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi't Indu. Bapu templung makayama, Verbo king pangatau na, ing Dios ingatan na ka, uling Birhen ka't Indu na. Bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi't Indu. Ibalikid mu, Indu mi, mata mung kawili-wili kekeng anak mung malsi mi, uling Indu ra kang tune. Bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi't Indu. Lawan mu ke pu damdam ka kening lasa mi at dusa, keka daralung keng sabla kening karinan ning lua. Bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi't Indu. Sabian mu king kekang anak, bait kekang bubug maslag, lunusan na ke sa at iligtas ketang bale nang Josepat. Bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi't Indu. Panalangin mu na ke man king anak mung pun ning kalam, mete ba na keng atbusan, uli ning lugud nang sakdal. Bigang payung ning Carmelo, ika sang ampun mi't Indu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba keng mangaintulid numabang king pangaku nang Jesucristo. Panalangin. O Dios, a pepaunlak king orden sagrado ning Birhen at Indu mu i Maria, king tanging titulo del Carmelo, pagkalub mu pung malugud ing mangaintulid ke sanang miras ketang tulang alang kapupusan, ika pung mabibie at magari king sablang panaun. Ya nasa. Santisima Birhen del Carmen, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Mga paalala upang maprotektahan ang kalusugan kontra COVID-19 sa pagdalo sa banal na misa. Alam mo ba, dahil sa pandemya, hindi na tayo makakabalik pa sa nakagawiang lifestyle at hindi rin eksemsyon ang simbahan sa tinatawag na new normal. Bagaman at nasa general community quarantine na ang ating parokya, hindi nito magagarantiya ang kaligtasan ng kalusugan dahil hindi nakikita ng mata ang virus. Kaya narito ang isang mga paalala na dapat sundin sa pagdalo sa banal na misa. Narito ang ilang mga simpleng hakbang na maaari mong gawin upang maprotektahan ang kalusugan mo at ng iba. Bago ang misa, hindi maaaring dumalo ang mga sumusunod: edad 60 pataas, 21 pababa, may iniindang karamdaman at ang mga buntis. Bago makapasok, may nakaabang sa entrance door para suriin ang temperatura gamit ang thermal scanner. Lahat ay obligadong magsuot ng face mask sa loob o labas ng simbahan. Habang dinaraos ang misa, ang entrance at exit door ay mahigpit na babantayan upang mamonitor ang pagtupad sa social distancing. Upang masunod ang social distancing, 250 lamang ang maaaring papasukin. kapag sumobra, sila ang prayoridad sa susunod na misa. Ang magkakapamilyang magkakasama sa pagdalo sa misa ay marapat na panatilihin ang 1 metrong distansya. Sa pagsasagawa ng sign of peace, simpleng gesture na lamang gaya ng pagtango. Para naman sa pakikinabang, ang ushers at volunteers ay nakaantabay. Bagamat may ushers at volunteers na aalalay, may 1 meter markings din upang magsilbing karagdagang gabay sa pagpapanatili sa social distancing. Sa pagtanggap ng Holy Communion, ipapalad na lamang ang kamay. Pagkatapos ng misa, kung paano ka kaorganisa sa pagpasok, ganun din sa paglabas. Suot ang face mask at 1 metrong distansya. Para king kawalung aldo ning nobena Our Lady of Mount Carmel, kapasalamatan nang Katrina Ison. Thanksgivings, Alice Garcia and family, Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Eddie Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Estela Balboa and family, Vice Mayor Peter Nucum and family, and Sunny and Tess Mendoza. Birthdays, Thanksgivings, Blake Mendoza, Teresita Mendoza, and Amanda Sonsa Espinosa. For special intention and good health, Jen Celestial. For the quick recovery, Rosemary Libanao Espinosa. Pakiabe ta na naman pu king panalangin ta pu king misa ngeni, deng anggang kaladua da ri Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Doctor Amando Garcia Senior, Regalado Senior and Regalado Junior Balboa, Rogelio Camaya Senior, Romeo Pamintuan, Maynard Sichon, Felixberto Chanco, Reina de Leon, Jesus Cabrera, Deogracias Cabrera, Leonora Cabrera, Consolacion Marucut, Romeo Lugue, Herminio Bie, Felicita Lumba, Trinidad Basilio, Enrique Arceo, Eusebia Reyes, Joseph Palau, Nicolas Balagtas, at Joaquin Jesus Balagtas. Tara, samba tamu ngan, pusu'y sadyang talaga, iting aldo mintu yang tula, tara, samba tamu ngan. Ulan ning Ginu, mapalas na tayang ngan, iting aldo mintu yang tula, buklat ning Ginu. Buklat yu ring pusu yu, karing kalupang tau, iting aldo mintu yang tula, buklatan yu pusu yu. Dalitan, aleluya. Dalitan, aleluya. Iting aldo mintu yang tula. Dalitan, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak mu naman. Karing e gaganang makiabe karing pibale-bale da kening virtual mass a ini through live streaming, babie ke naman pu ing mayap a yabak kekayu ngan. Ngeni pung aldo iti, 14 ing bulan na ning Hulyo, pagselebran taya king Santa Iglesia ing kapiestan na ning metung a maulang santo. E ku balu nung pamilyar kayu kaya, alang aliwa nune i San Camilo ning Lelis. I San Camilo ning Lelis, pundador de pu retang aman dang Camillian Fathers, at ing apostolate da dening kongregasyun a ini, yapin ing karing masakit. Keti Pilipinas, dakal la ospital a i-administer ding pari at ding brothers ing obra da, yapin itang lilingap karing masakit. Kasanting nang pamikatagun ngening piesta nang San Camilo ning Lelis, ing manyad tamung kasaupan kaya. Makasiguradu tamu na karing ospital a karelang i-administer ating pasyente king COVID-19. Aduan tamu pu ing pamamilatan na, na sana ining pandemyang ini, e ne lubus laganap, lalung-lalu na king kekatamung bansa. At ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Bayu tala pakiramdaman ding amanu ning Ginu, isadya tala pamu ring kekatang sarili king mapilan a penandit, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Ginu, ikang memili kang San Camilo ban magsilbi karing masakit a ala nang pag-asang kumayap, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang pialimbawanan nang San Camilo king lugud at masabal karing atyu king kapanamdaman, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minye tetagan kang San Camilo ban tumipun taung sumese karing masakit lipat ning keyang sariling sakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Pigkalub me kang San Camilo ing metung a makapasubaling lugud para karing masakit. Kapamilatan ding keyang panalangin, agyagan mu kami king kekang grasya, ban king pamagsilbi mi keka karing kekeng kapatad, ala keng sagkul miras keka king kawakasan ding kekaming bie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mika gera inyang i Ahaz, ing anak nang Jotam, at apu nang Uzia, ya ing ari na ning Juda. I Rezin a ari na ning Siria, at i Peka a anak nang Remalia, a ari ning Israel, lisuban de ing Jerusalem, dapot e re ikwang asambut. Miras ing balita king ari na ning Juda, king atyu na la ring sundalus na ning Siria king sakup na ning Israel. Mengatakutan ya ing ari, at pati na ring taung keyang sasakupan. Mengalgal lang anting dutung a tutura na ning masikan a angin. Kanita migsalita ya ing Ginu kang Isaias, ngana, Ituki me ing anak mung lalaking i Sear Yasub, at puntalan ye i Aring Ahaz. Akit me king lele ning dalan, nung nu la magobra ring gagawang imalan. King sikoti na ning kanal a piagusan na ning danum a manibat king matas a batis. Sabian mu keya king maging alistu ya, magpayapa at e mitatakutan o mababalisa isip. Uling ing mua na ning Aring Rezin, at ding keyang kayabe tau Siria, at ning Aring Peka, e babie maygit a panganib kesa king asuk da ring aduang kaputut a dutung a mibaba ya. Miyabe-abe lang ginawang planu ing Siria at ing Israel, ampo ning keyang ari. Magplanu lang lusuban de ing Juda. Pamatakutan da la ring tau, ban makiabe la karela, at kaybat ilukluk de king tronu ing anak nang Tabeel. Dapot aku, ing Ginu, sasabian kung matni king kapilan man iti e mapalyari. Ninu wari ing pangangas na ning Siria, ing Damasco a siudad nang kabiserang mayna? Mangapirasu yang mangalati ing Israel, kilub da ring 65 banua, at e na mitalakad pa. Ninu wari ing pangangas na ning Israel, ing siudad ning Samaria, a keyang kabiserang mayna? Ninu naman ing pangangas na ning Samaria? Aliwa mu wari ing maynang i Aring Peka? Nung mayna ing kekang kasalpantayanan, mayna ka naman. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing Dios kapilan man king siudad na yang magluwalu. Ing Dios kapilan man king siudad na yang magluwalu. Ing Ginu sakdal ya dangalan, inya karapat-dapat yang purian, karin ketang keyang siudad, ketang bunduk nang banal, ing bunduk ning Dios, ya ing Zion, matas at makayama yang lawan. Ing Dios kapilan man king siudad na yang magluwalu. Ya ing siudad a bandi ning Aring marangal, a babie tula king meto sikluban, busal ding keyang pader, ing Dios keyang pisyag, king ligtas ya ing ninu pa man. Ing Dios kapilanman king siudad na yang magwalu. Misan ding ari mitipun-tipun la, kaybat miyabe-abe king bunduk, linusub la, dapot mengabigla la, inyang karela yang ikit, mengatakutan la't meko mirarapal. Ing Dios kapilanman king siudad na yang magwalu. Ginalgal la king takut at mengabalisa. Mengari la king babaing malapit nang manganak. Anti la ring barkung mangaragul ning Tarsis. Keya lang lesakan kapamilatan ning angin aslagan. Ing Dios kapilanman king siudad na yang magwalu. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king paglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pigmulan na lang pemaramdaman Jesus ding balen a diptanan na karing kerakalan karing kayang mala, uling ding tau karin pelabisang sumisi at painggulut karing karelang kasalanan. Kalulu na ka, Corazin! Kalulu na ka, Betsaida! Uling nung king Tiro o king Sidon, karin la mu mengarapat ding malang merapat kekayu. Malambat na la sanang mimalan saku at menyulud, memuntuk abu ring tau karin ban ipakilala ra ing karelang pamanisi. Sasabian ku kekayu, lalung maragul ing parusang miras kekayu king aldo na ning pamanukum kesa karing tau Tiro at Sidon. At ika naman, Capernaum, buri mu ing mitas ka angga banua, misaldak ka king kalalaman ning Hades. Uling nung ding mala a mengarapat keka, Sodoma la mu mengarapat, angga ngeni sana atyu la pa, atyu pa. Uli nita tandanan mu, miparusan kang lalung mabayat kesa king Sodoma king aldo na ning pamanukum. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lima la ring dimdam tamung major a lugal king kekatamung ebanghelyo a mebanggit. Muna ing Tiro at Sidon. Dening lugar a reni ne parti na la nitang Phoenician territory ngara king Biblia. Ing buri nang sabian dening tau manuknangan keni paganu la e la maniwala king Dios. Kaybat mebanggit la ring Corazin at Betsaida at ing Capernaum. Deni naman lugal da la ding Judio. Ing Capernaum, ya pin ing makikilalang lugal kaybat nang meragul Jesus king Nazaret, anyang umpisa na ne ing kayang public ministry, at mako ne king Nazaret, migbase ya king Capernaum. Ing sasabian da king lugal nang Pedro a taga Capernaum, karin ya mig-base ing Ginu tang Jesucristo. Dimdam taya ing Ginu tang Jesucristo nung makananung sinabi na, "Makalunus na kayu, ikayung taga Corazin at Betsaida. Nung ing milyari kekayu ding mala a kanakung gewa a asaksian yu, milyari la mu king Tiro at Sidon, ding tau karin malambat na lang sinisi at migbalik lub," ngana ning Ginu tang Jesucristo. Ding magaral king Biblia, sasabian da dening amanung areni a mataram a sinabi nang Jesus, "Makalunus na kayu. Ika Capernaum, a buri mu mitas angga king banua, misaldak ka, datang ing panaun," ngana. Kareni pung amanu na ning Ginu tang Jesucristo, abasa tamu at panamdaman detang atiu king kayang pilubluban. Bakit pin naman? Karening teritoryu da ring Judio at neng karakal a gewang mala. Penaral ne at menagkat para king kayarian na ning Dios ing daratang a kaligtasan. King Capernaum, among all the places ketang panaun a ita, karin meganap ing dakal a milagru. Pero oren ding tau, e la mekiramdam, e la sinisi karing karelang kasalanan. Anya nganang Jesus, "Woe to you, makalunus na kayu." Nung wari sa king Kapampangan, ing amanung malyari tamung agamit, sayang, karakal a oportunidad, pesayang na yu. Milabas mung anting nanu. E yu ginrab itang opportunity. Sayang. Balu yu pu, itamu, nakatang karakal, ne, apasasayang nan antimong Kristianu king kekatamung bie. Karakal opportunity. O yan sabian ta nang milagru. Deng mangalating milagru marilyari king kekatamung bie, nung minsan e ta la akakit. Ngara pin itang migising ka neng abak, akit meng maslag ing aldo. Migising ka neng abak, mangisnawa ka pa. Nung potang bengi matudtud ka, bilangnan mu la ring anak mu, kompletu la pa. Kasiping me pa ing kekang asawa. Karagul a grasya king Apung Ginu. Pero what we miss, itang pasalamatan ya ing Dios karening milagrung areni, karing oportunidad areni. O yan ing amis da ding tau king Corazin at Betsaida, at lalung-lalu na king Capernaum, a nung nu i Jesus karin ya ginawang dakal a milagru. Atin ta pa pung metung a ugali itamung Kristianu. Itang aman dang agawa mu naman ngeni, ipagpabukas mu pa, ay bukas na mu. Karas na ning bukas, bukas na mu. Opportunities. Ngara pin, Christ is passing by. And in many ways, i Jesus paparamdam na, papakit na ing kayang sarili kekatamu. Ngening panaun na ning pandemya, kaluguran kung kapatad, para kanaku, we miss something, opportunity para to witness ing pangakristianu tamu. Mamasa kang Facebook, karakal a panalangin. Sabi ku, countless every day. Deng kakilala ku keti king Apalit, o yan mag-post lang dakal a panalangin. Salamat. But do we witness those prayers? Para kanaku, ing metung a pamag-witness ngening panaun na ning pandemya that we should not miss, ya pin itang nanu ing asaup ku. Nanu ing asaup ku karetang mas mangailangan kanaku. Baka sabian yu, "Among, ala naman pung dakal kanaku." Buri na sabian, deta mung ating dakal, ila mung makasaup. Ngana pin ing PCP2, e mu asabing kalulu ka at ala kang asaup karing aliwa. Ing buri ku sabian, it's not too late para i-witness mu ing kekang kasalpantayanan. Don't miss the opportunity to extend your hands to others. O ita, o ita ing lamentation nang Jesus, a-miss da, sayang, karakal na gewang mala. Karakal da dimdam a amanu a mangasanting kaya, pero milabas mung anting nanu. Aku pin, very strong words. Makalunus na kayu. Makalunus na ka, Capernaum. Magangad kang miras angga banua. One day, misaldak ka. E la pu mabayat yan. Mabayat la rin. Buri na sabian, pakatastas mu. Ing sarili mu yang isipan mu. Ing isipan mu yang, ing sarili mu yang isipan mu. Ulitan ku, it's not yet late. Let us not miss the opportunity to witness our faith, especially kapamilatan na ning pamanyaup karing aliwa. Magumpisa yang linub ya ing pandemya, yaku paulit-ulit kung sasabian karing kanakung sermon. Krisis ya ini, krisis. Adwa ya agawa ing krisis. Muna itang masanting, palwal na itang sintingan mu, the best in you, dapat ipalwal mu. At ing kadwa, ya pin tang ing krisis, kawalan ya. Kareng aliwa, o yan ing panamdaman da, pero e taya kakalingwan, itang crisis is an opportunity kekatamu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Talakad kayu. Kapatad, ibuklat tala ring kekatang pusu at manalangin tamu king Dios, ban ding keyang amanu kapilan man e la milagpus. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang obispo at pari, panimunan no sana ning Espiritu Santo king karelang obrang pastoral, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang memalen king mabilug a yatu, makilauk la sana karing kilusan ning balen, igalang deng makatuliran a batas, at mibibie king tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amun ning kasalukuyan a panaun, at makiramdam la king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, ding siping tang bale, abalu ra sana ing alagad na katang Kristo, uli ning kaluguran taya ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, antabayanan mu king kekang kapayapan ing lakad ding kapalyarian king yatu, at ipagkalub mu king kekang Santa Iglesia ing tula ning pamagsilbi keka king katimawan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ining aluk kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng mipagalan at lugud, kekang pabanalan, o kalangan ning banua, ning balayan mu misunung king tula mu, Ginu. Tinape yampang mi keka, tinape bunga ning pagkatawan mu, kekang katawan, at maging pamangan ning bie. Ining aluk kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng mipagalan at lugud, kekang pabanalan, o kalangan ning banua, ning balayan mu misunung king tula mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug na Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang balayan. Ike sanang magmasusi king lugud ning kekang Anak, atukyan mi mu naman ing alimbawa ning kekang santu at sumulung ke king lugud mi keka at king metung at metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Camilo ning Lelis. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan na ning keyang pamanaral, at babie mu king kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king katas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king katas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang ya pang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe da ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, abe-abe tamung maus king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at king ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimu rin. Pakit tamu ing kapayapan king balang metung, duku tamu karing kasiping tamu. Iting pamiyabe ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, pagkalub na sana ing bie alang angga kekatamung sablang tanggap keya. Amen. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Oyni i Kristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning metung yatu. Ya ing paganaka kekatamu, e tala pasayangnan ding oportunidad ban itamu maging talapatutu na katamu ning kekatamung kasalpantayanan Kristiano. Mapalad tamu ngening ausan na ban tanggapan ya king banal a yapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Punta kayu king mabilug a yatu, punta kayu at ipanaral ing masanting a balita, punta kayu. Punta kayu king mabilug a yatu, punta kayu at ipanaral ye ing masanting a balita, punta kayu. Alagad ding apostol gewa na lang masanting a balitang penaral, panaral da, sablang bansa gawan da, alagad ing kinurang ing sinubling mebie kinurang. Punta kayu king mabilug a yatu, punta kayu at ipanaral ye ing masanting a balita, punta kayu. Punta kayu king mabilug a yatu, punta kayu at ipanaral ye ing masanting a balita, punta kayu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan. Bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun. Bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mi iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Sagradong Puso nang Jesus. Pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol. Ipanalangin mu kami. Patuluan ming San Pedro Apostol. Ibie mu kekami ing kekong kasaupan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ikaming mipasiknangan kapamilatan dareting misteryu, atukyan mi sana ing alimbawa nang San Camilo, a sinamba keka king lugud at makabuklat a palad magsilbi king kekang balayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, makiapus king alimbawa nang San Camilo, at king saup na, uluan na katamu karing nanumang kapanamdaman a daranasan tamu. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing Ginu a malugud at mapamakalulu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan pasibayu at mimingat tamu. Aldo-aldo ka Maria, gagale ning pasinta, uli ya